Mana si Orien? Si Orien mana? Huria nahina holongan ni Tuhata. Tapuji ma di bata ama anak na Tuhan Yesus Kristus do to di parbadia. Naung paluason hita mamulus tahun 2020 sada. Naung salpui. Jalanong mangalehon tahun 2020 daun tu hita. Sialan i pasa aton nami ma tu hita saluhut na. Selamat tau baru ma di hita saluhutna. Di batado bonana doh ujungna. Dang hapalang asin rohana jala dinggan basana sudina. Ibana do na marmudu-muduhon hita. Laos ibana do na mangaramuti hita mamulus ragam niak kaparukilon ala ni pandemi COVID-10 sia. Natok adong do pesa tu tikion. Jala tahirim do tahun 2020 doon. Gabi haroroan ni gok ni pasu-pasu di hita saluhutna. Atong marulupulup jala marlas niro hamahita. Marsoba tu de bata. Tahu basi maruhata marsaur tu mangihon hatana. Atong tapauduk maruhata. Tapaloas madibata. Mian di bagasan para saurata di tikion. Mared di mahita laos hudul mahita saluhutna. Sahuri am toko muse di tanai baru dina sahuri am toko. Marhite-hite goarni de bata ama. Dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot goarni todi parbadian. Na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Ahudo Alpha, ahudo Omega. Bonana dohot ujungna, ninna Tuhani. Na adong dohot naung adong hian dohot naro. Pargogo na sumurung haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata. Siana sini rohamdo ubahen saat kami. Tu tahun naik baruon. Hodo na mga ramoti kami. Di bagasa tahun na salpui. Saya si maroham. Saya unang tulak kami nuaing. Saya dongani mahami. Di bagasan tahun naik baruon. Pasu-pasu kami. Rodi aka ulaw na dinggan, na hula hami marhite-hite guarmu. Alay na gumodang, pasu-pasu mahatam na badia itu rohanami. Asa gabi na ibaru rohanami. Asa tarpamasuk ho hami, tuban wagijang,
dihasusudani bohal nami. Amin hudul mahamu. Mari di mahita. Di pardalanan Yesus dijoloku, holongi tanganmi manogua nang ingonu uhodo sombaoku tungsona mardalan rapona ubotodo takas panoguon tiring-iring hodolakaki saat rodi ujung di pardalaku togu maau jonok tulang bumi. Tangi honamu ma patik ni debata dihita sadarion imana tersurat di buku Pesalmen bidutolo pulusada ayat 24 songonom madidok disi. Sai haholongi ma Jehovah sudehamu akana niasianna dijaga Jehovah do akka na porsea alai mardapok-dapok do di baloson tu akka sibahen hajuk katon ido sahakna rap mangido gogo mahita tuadupan ni debata alai Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Mari de mahita. Alusaku debataku Ratu maila audisi marningot salku ni rohaku rodi sude ulaoki ai dosa do mata nang pamangan luhut marsa lado hape nang napun bilang aku dosa nang ulahon nasai cuman basa ni Tuhan Yesus nasai lam dan di baloson oh Tuhaku tua hombar tu dosaki sai di palambas rohamu
Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Mucape akadoluk jalhumutal akarubian. Alai anggo parasi ni rohaku. Naso tu pamucat siako. Jalapadan ni hadameoku. Naso tu pahumordit. Ninna Jahoba si asi iho. Hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Mari dimahita. Tabigi mahata ni debata turpuk epistel di bagasan sadarion imana tarsurat di buku ni Parjamita bidutolu ayat sada tolhas tu ayat 10 tolu marsika sorim mahita mancahasa marti kibedo luhutna natinopa marti tibedo huhut nasa sakap-sakap di hasianganon. Mar titibedo na tubo rohok na mate na mabugangi dohot na pamalupon na mangolohai dohot na paulihon na mabalokon batu dohot na papunguhon batu nama si umaan dohot na madausian nama si umaan na mamalului dohok na mamarangoti dohok na mabalokon na mangaribahi dohot na majarumi na mauhom buti dohot na marhatai na makaholongi dohok na makoso na manunusu dohok na martem tungahama persaulian nahot tinggal di pangula marhiti sian ulau na sadiri nunga tungtakas wida nunton na tinukukon ni debata tucol mamalisia asa manunutan marhitesian akan alai ang guibana denggado sa luhut nai dibahen di tiki halehetan na di topahodo huhut roha hanguluan sa liling-liling na tubagasan rohana sida holan na so dapot jolmai sulkiton na jadi-jadian na jinadihon ni debata sian mula-mula saat ro di ujung dibahenin patung tada
las ni roha dohot na magbahin nadingkan saliling dimulya. Akup ni tahe, manangisi jolma na mangan dohot na minum, dohot na marnida na dinggan, marhiti sian ulaon na, si lehon-lehon ni debatado nangi, ima sahakna. Martua do akan na tumangihon hata ni debata, jalan na upeopsa. Amin. Mari dimahita. Di pasada amai akana porseai ni rahutan ni holong ni Kristusi las roham endehon ma holongi rado tima sauduran hitana porse ai taha tidak ko maha porseotai songon na hina tidak ko ni dongata sa porseaun di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugun na soha tudusan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian si Anton di parbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus nama tetar pajal lui bana di haupin narsilang na tua tubano toru dung ditanom na mula mangulu di hari patoluhon na manai tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai parguku na sohatu dosani disi mai bana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Uria hatopan nyala Kristen akan abadia, dohok dia sesani dosa, dohok dia hatai na mandog, mulak mulu dosa got daging halak nong mate, dohok dia nguluan na sora sudah, amin. Tatangi homa sunggul-sunggul di hita, di tonga-tonga ni parpunguata tikion. Na parjulu tahun nai baru guarni parpunguata sadarion ima partangyangan tahun nai baru di tahun 2022 laos diodol hodo marhiti-hiti topik di hita saluhuna ima debatado bonana dohot ujungna Allah adalah Alfa dan Omega. Saya dipasu-pasu tuhatama persaurata di bagasad dame do lasni roha di tahun 2022 on laos anon tapasaha do peliat ta tujulu ima si lehonota tu biro kategorial na posobulung HKBP. Na paduahon minggu dung tahun nai baru marsogot minggu 2 Januari 2022 ima minggu na parjulu di bagasan tahun 2022 on mar minggu do hita di gereja on songon nasomal tapatupa do parpunguan parmingguan di bagasan opat hali manang opat sif
ima dipukul pitu, dipukul sia, dipukul 10 sada, doh dipukul 10 walu wib. Asa Roma hita hobar tu jadwal ni sektor tabi. Na patuluhon na mendohoti persagi ni parmingguon di hari Marsogut Minggu 2 Januari 2022. Di pukul pitu ima wik balai kolam sektor 2 wik Sepanas blok onom balai kolam sektor sada dohot wik Tiban. Di pukul sia wik Nagoya, Batam Kota, Baloi Dipam, Parserahan Muka Kuning, Kafling Taman Baloi, dohot Muara Takus. Pukul 10 sada, wik Baloi Center, Batam Center, Balai Kolam Sektor Tulu, Bengkong Indah, Bengkong Sekitar, dohot Kampung Nanas. Di pukul 10 waluib, ima ibadah sore, bahasa Indonesia, ibadah kontemporer. Songonima sunggul-sunggul dihita saluna di bagasan tikion. Nueng sahak mahita, songon dalat tamandok mauliate, marselamat tau baru, di tonga-tonga ni huriata, HKBP Batam, ima di napasaton hata. Sahalak masyan hita, na mewakili ruas, na parjulu, na padua honon sahalak ma sian na mewakili parhaladu. Ujoun hamima asaroma hamu amang inang namandok hata sian ruas tujuluun. Shalom, selamat pagi Amang Inang. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya, Octavianus Tompul Borsimbolon dari WIK Batam Center, untuk mengucapkan sepatah dua kata pada kesempatan hari ini. Puji Tuhan, kita telah melewati tahun 2021 dengan berkat yang melimpah. Dengan berkat itu juga kita akan menyongsong tahun 2022 dengan harapan baru, semangat yang baru, dan sukacita yang lebih lagi dalam memuji dan memuliakan Tuhan. Kami juga dan semoga pada tahun 2022 kita diberikan kondisi yang lebih baik dalam beribadah, diberikan kesehatan, diberikan sukacita lebih lagi dalam memuliakan dan memujikan Tuhan, dan juga dijauhkan dari pandemi COVID-19. Semoga kita selalu sehat-sehat selalu di tahun 2022 dan COVID-19 bisa berlalu. Saya juga mewakili ruas memohon maaf jika ada kesalahan tutur kata kami dan perbuatan kami di tahun 2001. Dan kami juga mengucapkan terima kasih kepada para full timer, para lado, dan semua pihak yang telah melayani di gereja tercinta kita ini selama tahun 2021. Semoga Mang Inang selalu diberkati Tuhan di tahun 2022 sehingga bisa melayani gereja ini lebih baik lagi. Akhir kata, I would like to say Happy New Year 2022 to full timer, Parlado, and all the viewers in live streaming. Borasi pulutma di bahayan di pandanan, Horas mahita saluna nang pendang marsi dalangan. God bless. Terima kasih kepada Mang Sitompul yang mewakili jemaat. Sekarang selanjutnya mewakili Sian Parhaladu, Pujo kami ma tujuluun.
Salom madihita salutna. Kami mewakili Sian Parhalado mengucapkan selamat tahun baru di Hitasude Amang Inang Ruasni Huriata HKBP Lubuk Baja. Memang akadongan tersonggo iba langsung di dapur nakin. Jadi songonima Amang Inang di bagasan sataonon memang godang doa ka parukilan na ro memang dang holat tuhita tuside huria ni tuhata na adong di luar pertibion. Tetapi itu semua adalah ada rencana yang terindah yang Tuhan berikan kepada orang-orang yang percaya. Kami selaku Parhalado Nihuriata mendoakan, berharap kepada kita semua Amang Inang yang hadir di sini maupun yang ada di rumah, tetaplah kita semangat di dalam menjalani perjalanan hidup kita sehari-hari. Jangan katakan kita tidak sanggup, tetapi segala pergumulan yang ada di dalam hidup kita, baiklah kita serahkan kepada Tuhan Yesus yang Maha Penolong. Jadi banyak hal yang mungkin kurang berkenan di dalam perilaku kami sebagai Parhalado dari keseluruhan WIK yang ada di HKBP Lubuk Baja. Untuk itu kami atas nama Parhalado memohon maaf, dan kami pun Amang Inang selalu terbuka dengan kritik dan saran untuk kemajuan pelayanan yang ada di tengah-tengah ruas kita di sini. Dan semuanya kami coba membuat sesuatu itu dari waktu ke waktu menjadi lebih baik agar nama Tuhan dipermuliakan, dan kita yakin dan percaya bahwasanya segala pergumulan yang kita hadapi Tuhan Yesus akan menolong kita. Selamat tahun baru madihita salutna. Melihat. Selamat tahun baru melihat mak. Dia mangsintua Nahot Kota Barat. Tahu dutima mari demaita astapasa ma pilihan sada ado sadabi.
taulahi ma tuaya na parjolo. Lului hamu harajau ni debata rap dohot ha tigorana tambahono nama ondeng Tuhamu. Haleluya, haleluya. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna marhite-hite Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Jamita tau baru dienet sian pangukapo 20 sada Mamuka maisian ayat sada sahatu ayat onom taringot tu banua gijang doho tano nai baru. Dungi huida ma banua gijang nai baru doho tano nai baru. Ainunga salpu banua gijang na parjulu doho tano na parjului lautipe danga dongbe. Jala huida ma huta nabadia itu at siap banua gijang siap debata ima Jerusalem na baru na pinature songon oroan na sinanggulan madapoton harajaan na. Jadi hubige suara na gugusian habang say na maddok oddo joro ni debata di tonga-tonga ni akka jolma. Namaringanam may bana di tonga-tonga nasida. Jala nasida mabangsona. Jala debata sa diri saor tu nasida. Jadi apusan ni debata nasa ilu-ilu nasida. Sian mata nasida. Danga dong be hamatean nang arsak ni roha. Nang angguk-angguk. Nang nahatsit. Dang disibe ay nunga salpu na parjului. Dungi didok na hudul di habang saima idama saluhut na do hupay baru. Jadi didok ma surat tomai ay haposad do akahataon jalan nasitong. Laos didok ma tuahu nunga saut. Ahu do parjulu jala parpudi bonana jala ujungna leonokku matuna mauas sian mual aik anguluani sopola tu horon ima sahakna hamu kadongan di patupai purus hakabipedo jamita di tahun baru tanggal 1 Januari tahun 2022 on. Alani imahu jahahon songon outline
danga pala sudi letter let jalana parpurian non pasahaton nasida selamat tabaruna tuhita dia manabui si parsiajarata si botota si peopota songon akka si huto Yesus Kristus nasatia si anani ukap di debata tu si Johannes do tuala Kristen di Efesus jonokon ni ujung ni abad parjulu do tu hita no aing di tahun 2022 ima namangi huton debata jahuba do na parjulu jala parpudi bonana jala ujungna siani dienet tema ni jamitatta sedarion debata do bonana do tujungna ima nani do nanakingani sian hata nasingi alpa saya dong do disi di suraton sonon alpa do omega bonana do tujungna jahu basadir madokoni au do bonana alpa jala ahu do akhirna sudi ima omega na perjulu kadongan naong patupa haluaon kosmologis tu portibio maksudna dunia manopa padu-padu parohon banua gijang langit do tanon nai baru laut nai baru manggotihon na perjulu manang naok salpui jadi natatadaw di parnidan si Johannes sima tano langit lauti jonok do hitatu laut imana taidan waingon di bereng ibana maroma siya banu gijang manggatihon ni saluhuna do mangulut tomu saya bahwa hidup ini bukan ini hidup yang sebenarnya dibalik daripada kehidupan ini ada hidup yang dibuat oleh Tuhan ima taringot tu langit tano laut gati masaluhunay di pay baru may soni mahitan non di batado bonana ujungna dang oddo pengului isok kita tangis do mauas alai sa mahitan non tu napinature ni debata jalan padua debata na alfa do omega iro natongon patupa jala parosia banua gijang Jerusalem na baru na umulis ya Jerusalem naung salpui satu naing memang dibangga-bangga do Jerusalemi Jerusalem nauli na goting yang kuat alai patua tu ni debata ma ima alfa do omega i patua tu nama muse umulis ya Jerusalem naingon ima Jerusalem ne baru jadi mulu lao pejol matu Jerusalem naingon dangi Jerusalem nanaing roi di hata Inggris di hata Arabian di hata Batak Jerusalem Roman no Jerusalem ne baru sian alpa do omega i patu pahon umuli sian natatadda muna ninna tu halaki do natatadda nuaing Roman non Jerusalem na baru na patuluhon na tongod jalan na naing patupahon manang parohon bagas jorona di tonga-tonga ni hajol maon labatan na iya bagas joroi di patupa omma bagas joroi omma pamatang ni Kristusi jadi inganan bagas joron inganan ni perpunguan ni akan aporsia na hinokok ni Tuhata Yesus Kristus martangiang menguji debata di paroma bagas joroi buah macarana gedung dui manang benda mati dui daung alai di bagas Kristus ma jolma martangiang madok mau liate dok mangido di bagasan parngulonna ido nani dok na disi uparope bagas joro nai baru asa disi hamu lapatan nadang benda mati noni alai na menudu Tuhan Yesus di bagasa Yesus sima hita bagas joroi ibana bagas joroi martangiang madok moliate do marlas ni roha
jalan apa paton natuk ditikin anang ro mengapusi ilu-ilu. Jadi pernguluan si Yohanes di Pulau Patmos di Efesusi hudu hadu ibana tangis hatsitan maul mangalului ngulu-ngulu alai Roma di bagas joroi dinganan na pinatupan de bata hapusan na mailu-ilu lapatan na kanasonang mahita disi na marhasonang ma dinganan na pinaradi de bata di bagas satu hata Yesus Kristus dangaong benahatsit nang pa na pe nang goting na nang uluna nang tangan na siubeon na sude nunga di pai baru de batasa diri mangapusi mangapuli marguguyon asa sikop jadi na yang dohono ni tabaruon tahun 2022 nak kainang di bagasa Yesus Kristus sido hasi sikko ningulu nasonang sempurna utuh anggo disoki tatungadokpe tatiup sinamoti hudu hadu hita jala bergumul do ala di bagasa Kristusi sempurna ma sude ngulutta na palimahon naung pinay baruhon saluna nunga di patu pade bata ulaon paluahon hita marhite na manalpuon parjolo manoppan nay baru Oma pangalo pangapulion na macay bagas tu akan na marnida ngulu na di partikian waing macay do si tutu gok parukilon debatata itongon nunga patupahon ulaon na baru tu hita alanido si kok manguluta di naong tama nanang tamasu hatta manno bagas na pinatupa ni debata asa di si hita marlas ni roha songon na pinabuan ni debata di bagasa panguka pon ni si Johannesi mula johita tupuria kamang dotinang si Johanneson ala kesaksian na tutuhata Yesus Kristusi ditakuk maibana dibuang maibana tu Pulau Patmos nadong di Efesus dang adong dongan na di si ala ni hatsi na ima si Johanneson hatsi di lalai bana riad disiksa ibana Roma panguka pon Revelation wahyu ima jemita taon ima na hatitiba na sabar maho Johannes apusan ni debatadon non ilu-ilu doh takkan na hatiti ima ala ni Kristus isoni mahita hatit dangol aung se na kebanjiran aung nahurangan aung na dia hatit dilalaho ala ida marode bata patupahon na dinggan ibana sa diri mangapusi ilu-ilum dotaka naciti jala ima nang hamuna kadongan di patupa huriata taringotu menghadirkan bagas joro ni debata di tahun 2022 on ibana doa kamangin nang bonana mulanya ibana do nang akhir segala-galanya ibana do alpa ibana do omega nunga saat kita tu tahun baru tahun 2022 on udok na budari asarubihi tajalarodo hamuna naik kuida alaya dong do nasoro omma bagas joro ni debata seringas mahamuna rotu bagas joron disomma apusan ni debata ilu-ilu muna hacitoni pamalumu ni debata mahamuna hahurangan munai do si pikiran munai disomma tangi hono ni debata lehonon nama tuhamuna aibana do bonanaon ima tanggal saya Januari on jala ibana do non ujungna ramotanna do ngulum ramotanna do keluargam ramotanna do hosam rodi sudi artami ibana do mangaramoti ho bolo tu kaci peta hilala di tahun 2020 sadai nunga sahat kita itu tahun baru tahun 2022 on ijakok kita nuaing di boto do parhudul nuaing dison jala pasu-pason nama ho apusan nama ilu-ilum mardalam maho amang dotoy nang medalani tahun 2022 on di bagasan hagugun na siya Yesus Kristusi bangido ma saya nalehonon na do tuhamuna amen martang yang mahita ali Tuhan nunga sahat kami tu tahun baru
tahun 2022. Sopo di bona ni taunon rodo hami tu bagas joromon holam martangiang pajupang dohoto dari luilu do hami tu hadiah ka taun naksalpui haci tu ilalahami guda ngakasi pikiran ngaka bergumul dewa kadongan nami jala marlawan kadongan nami alai nunga saat kami di so Tuhan tu tahun ne baruon sopot so mangalak kado pehami nunga masuk kami tu bagas coromon dina hacit na huai hami apusi ma dina luja hami pergugui ma Tuhan dina huranga kami pasikok ma tahun 2022 on hatamima napa borhatok kami Tuhan jala hatamima na mergugui hok kami dang mebir behami ai nunga hobonana jala ho ujungna di hodo anak hicui hona pabor hatok kami hona mangaramoti hami taunon jala hona pa ujukko taunon di hami rodi sulia kapoparan nami manang di dia penasida be saya homa na mangaramoti do na margugui hon saya patulus ma Tuhan akan nasinakapan ni akan aposom do sudia karuas muahana pinikiranna saya Roma siap benua gijang patua tomu itu rohana sida ahana sinakapan nani hawason nasida dang margugu hami Tuhan nalai tunghoro na patua toni na mga leoni tu akan naposom doho tu sudia karuasmu atau pasu-pasu matau 2022 on dang mabiar behami saya juluani mahami Tuhan iring-iring unang tartuk-tuk unang marmara rodi sudia kana pinasaat mi marite Yesus Kristus calo matang yangon amin. Mari dimaita laus tapasa ma peleta tujulu.
Jong mahamuna. Pakai mamusia acara tai. Debatado na paborahato kita tu sudeu lauta di bagasa tahun 2022. Alani unang mabiar hita ala lidok debatado ahu do parjulu jala parpudi onana jala ujungna lehonokuma tu namaua sian mual aik hanguluani sopola tu horon. Ali Jahuba do si tukul sudi akan nang tinggang jala dipahehe sudi akan natuki maroha mangaranap tu hodo akka mata nisa sudina jadi di lehon hotu nasida si panganon nasida di tiki nabi dibuka hodo tangamu mangaramoti perdalanan ni ngulu nami di bagasan sataonon maredeta tatangnya koma pilianon. Ali de batama namin na di Banua Gijang horo aroroan ni salut sileo na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masya na nilion mitu hami pilian nami tu ho. Sa jalo may gabi wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parasya kami piliano pati bulo na rajaw mo di tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti toddim. Asalamu tadahami gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalamu kira-kira kami madok mau lihat Tuhan. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale Tuhan debatana sumarmula naso marpasohotan. Debatana manoktong rodi saling lilingna. Naso ulusuda do akata ommu. Jaladang marparbulatan akaryarim. Ale jepeohot aryari nami. Nunga salpu musesa ada tau sian aryari nami. Ale dak salpu yang go asini roham. Di bahini upuji hami homar hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ada ni gudang ni asini roham na pasaat hami tu bona ni taunon. Macai gudang do dinggan ni basamu jalo hami manipak taun na salpui. Jalo hingot tami do isa darion. Ope mauliati marohanami tu ho. Ala di pangulu jala di ramoti ho hami. Di lehon hosi panganod dohot parulosod di hami. Jala di pasu-pasu ho na niula ni tangan nami. Aku ni di leho kodo hasonangat tuluat nami. Jala di palua hodo hami sian parmaran. Jala di ramoti hodo hami di agugutan. Toktondo di lehon ho barita nauli manodangi hami. Asasanga hami paubahor rohanami. Aku ni lehon di lehon hodo apul-apul tuna marsak. Tuna matean asa unang madele na sida. Mulu hingot tami sude pabahenamu di taon nok salpui. Na maila do hami nuaing maraduk pun ho. Ala jot-jot magopo ari-ari nami. Dot asinurham hubaik kami. Ope bicat di salpu kon nuaing taon nok salpui sian hami. Salpu hom masude pabahenan nami nahurangi. Jala sesa sude dosa nami. Saya hukupi ma pabahenan nami nahurangi marhiti-hiti asini roham. Dia bati hodo hami manipak nasa taon ni. Jala dida hodo lan naso marperbui na dingga di tonga-tonga nami. Saya unang jolo taba. Saya pasobbu mahami mangulu. Anggiat marperbui na dingga kami tujuluanon. Upar hatot pot hami do sudi asini roham. Jala di bagasan hase repot dohot uduk ni roha do hami nuaing mangidu tuho. Sahat tuho mahami osudi. Saya tugu-tugu jala ramoti hami osudi. Saya tugu-tugu jala ramoti mahami di bona ni taonon. So oniga nupari asa pujion nami ho di taon naroon. Patuduho maganu pari tu hami dala sidalan nami dohot ulaut silaon nami. Saya pasu-pasu mahami jupa marpungu di bagasmon. Di persikolan, soni doh di bagas nami be. Saya tupahi sudi perjamita, pangajari doh na paturehon na marsahit, soni doh na pinasahat tunasida. Saya ramoti man na manggonggomi hami, tatak masaluhut na tarsosak, na pugus, na dangol, na somarama, na niliyaan ni halak. Unang luas na sida ho na rupa. Alay patuduhom matunasida siniroham na so masoti. Asarap marlas ni roha hami suguk di hasonangan di labungmu dinganan nahot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harajaonmu. Saya saut malomu ni roham di Banua Tongosong na di Banua Gijang. Leon matu hami sadarion nanguluan siapare. Saya sama dosa nami songopanesa nami. Di dosa ni dongan na merdosa Tuhami. Unak kami tugio tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddi munabi. Selamat tahun baru madihamu saluna. Jadi masih jalan mahita lay songonom macara majalang ate unang se langsung muti molo isi nabui ro tujulur Roma muna.